Dokter Onorab Premie Minis Navin Ramgoolam, ou foto ti lao kot baraz de Saut Avoisy. Me mo'nn tir foto la, zordi mo'nn gard li laba. Sa ki arive le 4 oktob 2024, sa bann la ti met sa dan Mont-Avoisy. Ti ena lekip Karl, kot Praves ti sonn mwa, ti dir mwa, be mo kapav met sa lor Mont-Avoisy, mo ti dir mete. Be mo'nn met sa lor Avoisy. Me pandan kanpagn, sa inn res la, inn fini gagn tou sa zour la, inn fini gagn tou sa zour la. Foto la, la mem. Foto la mem. Zordi mo'nn desann foto la. Parski kot mo travay la, ena enn speed breaker la. Tou loto ki ralanti, ki arete. Bann dimoun la get lao, apre get anba. Ena dir ta. Ena dimoun vini dir mwa, ta, to pe koz sou se met Ramgoolam. Nanye li pa pe donn twa. To'nn met foto Ramgoolam. Be, mo panse, dimoun ki, kouma Karl, kouma Karl li dan PMO, Praves pe tir pwason, Sadwa dan kot Woodchit, advisor. Hein? Karl Kotou, Praves, ena ankor enn batiara la, sa mem laryaz la. Par Lakit. Be sa bann la ki'nn travay pou ou, ki'nn fer ou gagn eleksion 60-0. Rakesh Bakori ti met foto pandan kanpagn devan so laport. Rakesh Bakori. Li, li'nn tir foto. Dan Triolet, aster inn res de plas. Lontan ti ena trwa plas. Enn kot mwa, enn kot Boubes Oudou, ek enn kot Anista Madou. E mwa, mo'nn tir pou mwa zordi. Korek? Parski tou dimoun kone ki kalite travayis mo ete, ki mo'nn fer, mo'nn defann Parti Travayis, mo'nn defann Navin Ramgoolam, mo'nn fer kanpagn pou ou. E ou kone mo bann kontribision ki mo'nn fer. Me depi zordi, kouma dir koze, dimoun ki'nn dormi dan lakaz, inn res dan lakaz. Zordi, bann la ki pe bien rekonpanse, mwa, mo pe ankor souse, pa fer nanye, kouma mo'nn dir ou, lot kote mo pa'nn travay, madam so lame ti kase, be, inn bizin al depans kas klinik tou pou fer operasion. Pa fer nanye, mo demann Bondie donn mwa kouraz, les mo vann mo gato pou mwa mem. Me sa, fer leker fer mal sa. Ou konpran, me pena problem, mo dir ou bonn sante, mo swet ou tou le boner di mond. Right? Sa pa'nn fer mwa plezir pou tir sa foto la. Me sitiasion kot inn arive, kot pe arive, sinser, lwaye, kouma nou dir lwaye? Wi. Right? Pa peye, pa peye sa. Kouma mo dir, ansien manz lisien, nouvo manz sa kretien, langous, kaviar. Korek, mo dir ou bonn sans. E mo pa pou revinn souse aster. Parski ena enn tou kiksoz, ena enn limit sa. Ena enn limit sa. Korek? Mo dir ou bonn sans.